kilka tygodni później. Mamo, wychodzę do szkoły. Pa miłego dnia. Emma, poczekaj. Tak, mamo? Pomyślałam, że może zaprosimy Maxa na kolację. Mamo, to chyba za wcześnie. Będzie niezręcznie. Daj spokój, zaproś go na jutro. Jenyczko, ta mama znowu to wymyśliła. No, dobra, pa. Hej, dziewczyny. Hej. Hej, Emma, w końcu jesteś. Też się cieszę. Wiecie, co moja mama wymyśliła? Co takiego? Żebym zaprosiła Maxa na rodzinną kolację. Haha, to się zapowiada grokkcingowy wieczór. Oliwia, to nie załamuj mnie. A powiedziałaś już Maxowi? Nie, O, właśnie idzie, to będziesz tak miała go okazję. Maja, a my idziemy na stołówkę, dajmy im trochę pogadać. Tak, Emma, to przyjdź tam potem. okej. Co to tam, skarbie? Bo